E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Orpo! Ce sucedial? Un taramot! Oh! Oh! E vonde tremâ! Oh. Ah, graciis. Oh. Daria, Daria, âstu viodût ce che al è sucedût? E à tremât un tic la tiere, Desirée. No, no dome chel. Lis robis a son deventadis dutis dispar. Ce? In ce sens? Tal sens che prime, tal gno zardin, i piruçârs a jerin cuatri e cumò a 'nd è trê. Ah? E lis mês rosutis a son dome 11. I barcons di cjase a son cinc. I pirons a son 13. Oh, Daria, ven a viodi, ven a viodi. Oh. Viodistu, Daria? Ma jo o viôt il to zardin, o viôt un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet cais. Un, doi, trê, cuatri, cinc sghirats e un soreli. Di bon che chel al è dome un. Ma cumò che i fâs câs? No son plui robis compagnis, a son dome dispar. Ma jo o viôt alc che al è restât come prime. O viôt une, dôs cjadreis e un e doi arbui. Ce puedial jessi, Daria? Ce? Aio sintût ben? I numars prins a àn invadût il mont di Maman. Ah! Ma ce sono i numars prins? Cumò tal spieghi. I numars prins a son numars che a puedin jessi dividûts o par un o par se stes. Par esempli, fasìn chest esempli ca dal numar doi. Il numar doi al pues jessi dividût o par un o par doi, duncje par se stes. E a puedin jessi numars al infinît, come 3, 5, 7, 11, 13, 23, e no si finìs plui di contâju. Ma vêso notade une robe strane? No? Alore, il numar doi, tra i numars prins dispar, al è l'unic numar pâr. Robononis. Beh, no si vîf mighe mâl a vê dome dôs, trê, cinc, siet o 11 robis. Ben, ma cun trê plats no tu puedis fâ ce che si podarès fâ cun sîs. O ai vude une idee fotoniche, Desirée! Contimi! Contime, Daria, contime. O podaressin cjoli un spieli grant, li che o rifletìn robis di cjase tô e lis robis di cjase mê. Cussì o podìn vê robis compagnis e pâr. Ma cemût, Daria? Anìn a cjoli il spieli prin. Alore, viodistu, Desirée, chi in man o ai une, dôs e trê tacis. Se lis rifletìn tal spieli, a deventin sîs! Duncje, se o dopleìn un cualsisei di numar di ogjets, che cumò al è un numar prin, o fasìn tornâ ancje chei altris numars tal mont di Maman. E nus covente dome la matematiche. Salacor ancje un tic di magjie. E cumò rifletìn i piruçârs. Ce biel! I miei piruçârs a son tornâts. Cumò provìn cu lis sedons, che usgnot o ai personis a cene e cinc no mi bastin. Maraveôs! Fruts, nus judaiso a dopleâ lis robis cuntun spieli, cussì ce che al è dispar al deventi ancje pâr. Fasìn un zûc. Tornìn a puartâ ducj i numars intal mont di Maman. Achì o vin trê cjalçuts. Se ju rifletìn tal spieli, trop sono? Us doi 5 seconts. Cumò o vin sîs cjalçuts. Brâfs! E nissun al è scompagnât. Cjalait chi cumò. O vin cinc croçulis. Se dopleadis, tropis sono? Just, lis croçulis di cinc a deventin 10. E i miluts, trop sono? Contaitju in 5 seconts. Brâfs fruts, i miluts a son siet. Cumò metìn il spieli denant. Trop sono cumò? Us doi 10 seconts. Just, i miluts a son 14. Biade l'ore, tal mont di Maman a son tornâts i numars pâr e i numars dispar. Sì! Ma Daria, se si metìn ancje noaltris denant dal spieli, ce sucedial? Oh, mamute! Mi sa che o vin fat un dam. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. La femine buine e la femine triste. A jerin une volte il Signôr e San Pieri, che a lavin ator pal Friûl a predicjâ il Vangeli. Un dopo di misdì, sul fâ de sere, stracs madûrs e cuntune fam di viodile, a pensin ben di fermâsi intun borgut de Cjargne a domandâ ristôr. San Pieri al tuche te prime cjase che al cjate. E ven fûr une vecje cui cjavei grîs, il nâs a spiç e doi voi neris come il cjalin. Buine sere, siore. Nus fasaressie la gracie di dânus un fruçon di pan e un cop di mignestre? Al domande San Pieri. La vecje ju scuadre di cjâf a pîts e cun male gracie ur siere la puarte sul nâs, cence nancje vierzi bocje. San Pieri al reste di clap, ma no si lasse discoragjâ e al tuche intune altre puarte. E ven fûr une femine vistude cun cuatri peçots, la muse dolce, ma segnade de miserie. E San Pieri i domande se a puedin vê alc di mangjâ. La femine ju fâs jentrâ, disint che però a varessin vût di contentâsi di chel pôc che al jere. O ai une mignestrute sul fûc, o fasarìn ducj la sope cul pan. Par doman e pensarà la providence, e disè. Finide la cene, San Pieri i domande ae femine: Ce vino di dâi par ripaiâle de ospitalitât? Ma nuie po, e rispuint chê menant il cjâf, no si fâs miga la caritât par jessi paiâts. I doi le ringraciin e jessint de puarte, il Signôr i dîs: Che Diu us benedissi, parone, e il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no finirês di fâlu. Disint cussì, i doi si incjaminin bande la stale e si indurmidissin tal fof dal fen, come che ur veve conseât la parone di cjase. La femine no veve fat masse câs a ce che al veve dit il Signôr, e dopo vê sestât la cusine e va a poiâsi tal jet. Tal doman di buinore no fâs in timp a dismovisi che i doi fruts a son biel za dapît dal jet, a domandâ alc di mangjâ. Alore e va in cusine a cirî il tacuin. Ah, viodìn se a son avonde par comprâ un piç di farine, e dîs, e tache a contâ, ma conte che ti conte, i bêçs no finissin plui. E va alore inte stale par ringraziâ i doi pelegrins, ma no cjate nissun. A jerin lâts vie sul cricâ dal dì. La novitât dal miracul e fâs subit il zîr di dut il borc, e ancje la femine triste e ven a savêlu tic e tac. Tal imprin e dà sù in sbrocs, e peste i pîts, si tombole par tiere, i ven fûr fintremai il fum des orelis. No, no, ancjemò no, o ai di jessi jo la plui siore di ducj, e dîs fûr cu la sô vosate. Duncje, bisugnave dome spietâ che i doi pelegrins a tornassin a passâ par li. E la femine triste si met a cjalâ fis pal barcon. O ai di stâ pronte, no si sa mai che cualchidun altri al vedi pensât compagn, si diseve. Dopo cualchi zornade, veju che a tornin. La femine no piert nancje un minût di timp, si bute a clamâju e ju puarte in cjase. Il Signôr e San Pieri alore si sentin in taule e si passin par ben. Dopo mangjât, i doi pelegrins si jevin sù cun chê di lâ vie, e la femenate si premure di zontâ: No stait a vê pinsîrs che no vuei nuie di compens. Il Signôr alore, dopo vêle ringraciade, i dîs: Il prin lavôr che o fasarês doman di buinore, no lu finirês di fâ. La femine e lasse che i doi si sistemin, e siere la puarte e e pete un salt di contentece. E je fate, e je fate, doman di buinore o sarai plene di bêçs ancje jo. Po dopo si invie viers la cjamare par lâ a durmî, saltant i scjalins a doi a doi pe contentece. Rivade tal jet, però, no rive a cjapâ sium, tante che e je la smanie di contâ bêçs. E prove a durmî in bande, a meti il cjâf tal puest dai pîts, e i pîts tal puest dal cjâf, e prove a contâ lis pioris e ancje a durmî in pins. Ma nuie ce fâ. No rive a sierâ voli fintremai la buinore. E al prin crichedì e jeve di buride, cence nancje meti sù i ocjâi, pronte par deventâ siore. No rive adore a meti un pît in cusine che, ic, ic, i tache il sangloç. E cuche une butilie sul seglâr. Ah, ve chi che, ic, e je la aghe. E cence dedeâ, e pare jù il licuit. Dopo cualchi flât, però, si inacuarç che no je cuissà ce aghe e che la butilie e je chê dal savon par lavâ i plats. E il sangloç nol è miga passât. Cumò, par ogni ic che e jes de bocje, E jes ancje une bufule di savon. E nuie, no rive adore a finî di fâ bufulis. L'alfabet de lenghe furlane. T di troi, ma ancje di tiere, tace, tui. U di ue, ma ancje di ucel, ulîf, Udin. V di valîs, ma ancje di voli, vuardi, vues. Z di zenoli, ma ancje di zucar, zone, Zuan. Vigji, ce zornade strane, vuê. Dut tal mont di Maman al à cjapât la cuantitât di un numar prin. Ven a stâi di un numar che al pues jessi dividût dome par un o par se stes. I ogjets a jerin, par esempli, trê cjalçuts, 19 façolets, dôs cjasis. Nol somee, ma al è un tic complicât organizâsi cussì. Di bon che cul aiût di Desirée e dai fruts di cjase, dut tal mont di Maman al è tornât sedi pâr che dispar. Ce? Lis Daria e Desirée doplis? Ma cui sa dulà che a son, no sai. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.